Bonjour, Cato. Car c'est votre nom, m'a-t-on dit. Vous avez entendu. Mais un peu de travers. Ceux qui parlent de moi me nomment Katharina. Vous vous trompez sur ma parole. Car on vous appelle Cato tout court. La bonne Cato. Parfois, la hargneuse Cato. Mais enfin, Cato. La plus jolie Cato de toute la chrétienté. Ayant entendu dans toutes les villes vanter ta douceur, célébrer ta vertu, chanter ta beauté, bien moins cependant qu'elle ne le mérite, oh, j'ai été porté à te rechercher pour femme. Porté à merveille. Eh bien, que le diable qui vous a porté vous remporte. Vous m'avez tout de suite eu l'air d'un meuble transportable. Qu'est-ce à dire d'un meuble? Oui, d'une chaise percée. Tu as vu juste? Assieds-toi donc sur moi. Les âmes sont faites pour porter, et vous aussi. Les femmes sont faites pour porter. Et vous aussi. Je ne suis pas la rose qui vous portera, si c'est moi que vous avez en vue. Hélas, jeune Cato, je ne te chargerai pas trop, car tout ça change. Elle est légère. Trop légère pour qu'un rustre comme vous m'attrape. Et néanmoins, je pèse ce que je dois peser. Oui, si l'on vous baise. Bien dit, pour une buse. Oh, tourterelle au faible vol, une buse te prendra donc. Oui, pour une tourterelle. Et il trouvera un oiseau de proie. Allons. Allons, ma guêpe. Vraiment, vous vous irritez trop? Si je tiens de la guêpe, gare à mon aiguillon. J'en serais quitte pour l'arracher. Oui, si un imbécile est capable de trouver où il est. Qui ne sait où la guêpe porte son aiguillon? Au bout de son corsage? Au bout de ses lèvres. Les lèvres de qui? Peut-être les vôtres. Si vous aviez un corps. Sage! Adieu! Allons, Caton, revenez! Je suis un gentilhomme. C'est ce que je vais voir. Je jure que je vous le rendrai si vous recommencez! Vous y perdrez vos armes! Si vous frappez une femme, vous n'êtes pas gentilhomme, mais si vous n'êtes pas gentilhomme, les armes vous manqueront! Seriez-vous un héros, Catherine? Alors mettez-moi dans votre armorial. Quel est votre cimier? Une crête de coq? Un coq sans crête, pourvu que Cato soit ma poule. Je ne veux pas de vous pour mon coq. Vous chantez trop comme un chapon. Allons, allons. Ne montre pas tant d'aigreur. Mais c'est mon air habituel, devant un Il cornichon. n'y a pas de cornichon ici. Renoncez donc à votre aigreur. Il y en a un. Il y en a un. Alors montrez-le-moi. Oh, si j'avais un miroir. Vous voulez dire que vous me montreriez mon visage? Pas mal deviné pour un si jeune gars. Par Saint-Georges, décidément, je suis trop jeune pour vous. Vous êtes pourtant bien flétri. Ce sont des soucis. Je ne m'en soucie guère. Alors, bonne Cato, arrêtez! Car décidément, vous ne vous échapperez pas ainsi. Je vais vous exaspérer si je reste. Laissez-moi. Mais non, mais pas du tout. Ah! Oh! On m'avait dit que tu étais brusque, et morose, et hargneuse. Je vois que tous ces récits étaient menteurs, car tu es charmante, enjouée plus que courtoise. Tu as la parole lente, mais suave comme la fleur du printemps. Tu ne sais pas faire l'amour. Tu ne sais pas regarder de travers, ni te mordre la lèvre comme le font les filles en colère. Et tu ne prends point plaisir à contredire. Tu as été soupirant avec un langage gracieux, caressant, affable. Pourquoi le monde prétend-il que Katharina est boiteuse? Oh, monde calomniateur. Katharina est droite et svelte comme la tige du coudrier. Elle est brune comme sa noisette, et plus douce que son amande. Va, que je te vois marcher. Tu ne boites pas. Imbécile, va donner des ordres à ceux que tu payes. N'a-t-elle jamais embelli la forêt autant que Katharina part cette chambre de son élégance princière?
reçoit Diane, et que Diane devienne Katharina, et qu'alors Katharina soit chaste, et que Diane devienne tendre. Où avez-vous étudié ce beau discours? C'est un impromptu né de mon esprit. Il faut que l'auteur ait de l'esprit pour que l'œuvre en ait. Ne suis-je point spirituel? Oui. Alors tenez-vous chaudement. Morbleu, c'est mon intention, sauf Catherine. Dans ton lit.